vellum þar sem Kjartan Henry Finnbogason hafði komið KR yfir snemma leiks en Atli Barkarson jafnaði fyrir Víkinga stuttu síðar. Blikar fengu dæmda vítaspyrnu Guðjónsson fyrir Víkinga og toppsætið nánast í höfn fyrir lokaumferðina þegar KR-ingar fengu dæmda spyrnu í uppbótartíma. Pálmi Rafn Pálmason tók vítið en það varið og 2-1 sigur Víkinga niðurstaðan. Þeir eru á toppnum og stuðningsmennirnir ærðust í stúkunni. Bara kannski. Breiðablik var fyrir leik í dagsins með 2 stiga forystu á Víking á toppi deildarinnar. Víkingar sóttu KR heim en KR-ingar sátu í 3. sæti. Blikar mættu FH í Hafnarfirði og vissu að með sigri þeirra og tapi Víkinga væri titillinn þeirra. Pétur Viðarsson skoraði 1 mark fyrri hálfleiks og FH 1-0 yfir í leikhléi. Á sama tíma vartu eftir að brotið var á Árna Vilhjálmssyni. Hann fór sjálfur á punktinn en boltinn himinhátt yfir og heimamenn áfram með forystuna. 1-0 urðu loka tölur leiksins og 7 leikja sigur ganga Blika á enda. Valsmenn byrjuðu betur og komust yfir eftir 5 mínútur með marki Birkis Más Sævasonar. Sebastian Breibels jafnaði metin fyrir K.A. á 2005. mínútu og þannig var staðan í hálfleik. K.A.-menn völduðu yfir lánuslið Vals í síðara hálfleik. Nökkvi Þeyr Þórisson, Sebastian Breibels og Elvar Árni Aðalsteinsson skoruðu mörkin og loka tölur 4-1 fyrir K.A. sem komið í 3. sæti deildarinnar. Þetta var 4. tap Vals í röð í deildinni og það 5. í öllum keppnum. Síðast þegar Valur tapaði 4 deildarleikjum í röð var þeirra liði féll síðast árið 2003. Valsmenn þurfa þó ekki hafa neinar áhyggjur af slíku í ár þar sem liðið mun hafna í 4. til 5. sæti. Heimir Guðjónsson þjálfari Vals var spurður eftir leik hvers vegna hrun liðsins væri svona mikið og hvað væri að valda því. Það alltaf þannig í fótbolta að Það má segja að allt hafi verið undir á Norðurálsvelli í dag þegar 2 neðstu lið deildarinnar mættust. Það dró til tíðinda 12. mínútum eftir hornspyrnu heimamanna varði Þórður Hafþórsson boltan með hendinni. Ósjálfur viðbrögð en ólögleg í knattspyrnum, uppskaran, beint rautt spjald og Ía fékk vítaspyrnu. Steinar Þorsteinsson skoraði á spyrnunni, 1-0 fyrir Ía. Þannig stóðu leikar í hálfleik. Hákon Ingi Jónsson tvöfaldaði forystu Skagamanna strax í upphafi síðari hálfleiks og var staðan orðin 3-0 þegar stundarfjórðungur var eftir af leiknum. Það var ansi lítið eftir á tankinum hjá Fylki sem hefði verið manni færri frá upphafi leiks. Heimamenn bættu við 2 mörkum á síðustu 10 mínútum leiksins, 5-0 lokatölur í þessum ótrúlega leik. Það endurspeglast bara inn á vellinum í dag að hugafari hjá strákunum skiptir náttúrulega öllu máli. Tók Leiknir á móti Keflavík, nýlega slagur, en bæði lið nú búin að tryggja sér sæti sitt í efstu deild á næstu leiktíð. Aðeins 1 mark var skorað í leiknum og það kom bara aukaspyrnu á 23. mínútu. Joey Gibbs stillti sér upp til að taka spyrnuna fyrir Keflvíkinga, smell hitti boltan. Frábært mark frá Gibbs, hans 10. mark í deildinni í sumar, reyndist þetta sigur markið því Leiknir lauk með 1-0 sigri Keflavíkur, sem nú komið í 21 stig, 4 stigum frá fallsæti, þegar ein umferð